Soppa, che c'è il posto sta? Io guarda sopa che c'è il posto appeso nel tavolo a salla piangito Non mi vede! C'è il cani posto da che non sto là e so che me lo senta che poi sta e so pa te con idola mi ha dei secoli e macchina seppola facce di ricco se ricco c'è il musolo e la bice Vai aici, Cico! Con i pesce e cori e回去 se la pesce pu le menù va a terra Il sole è fitto, quasi un mondo, correo con il sole, con il suono là, e se risonò le bucoccia, e se potessi non la busto legò, e se... ... Va bene, basta, basta! E che... Fai ciao! Ciao!